Pov pog sab. Hais no kuv thiaj thov kuv tuaj lub tshuaj pem hais no kuv thiaj kam tso kuv los kuv sab tsis los. Kuv los los ces kuv sab ho los tshuav cov nyuag txom nyem, tsis muaj leej twg hlub, hlub hlub puab kawg tab mas tseem mob thiab. Mob no ib hnub qaug txaj zog, ib hnub qaug txaj zog, ib hnub sawv tsis ua tag tsis taus, ib hnub yuav tuav tes zog sawv xwb. Thaum qhov lug mas tsis yuav tuav tes, nim no yuav tuav tes zog sawv xwb. Tshuav lus xiam ne, yog koj tsis taus li no koj yuav cia tsis khib lus xiam mus, koj cia lus xiam nrog koj me nyob los koj yuav khib lus xiam mus? Es xiam tsis kam nyob, xiam kuv xiam yuav mus, mus xiam, mus xiam. Ces mas tsis quaj, cia sab rau Vajtswv tej kev mob kev nkeeg peb dag tsis dhau mas. Cia sab rau Vajtswv yog tas lub neej ua cas no xij peem. Tshuav dab yam nyob khov kho ces muaj li cas los dab yam saib los saib puab nyuag. Txawm yog tas nej dhau tag no los kuv dab laug nyob no kuv mam li pab koj saib mas. Muab tawv tawv maum sib tawv ntau maum, lub lub maum xwb. Nyaj puab muab los tsheej caw nyaj, zam tsev ntawd los tsis pub yus yaum thiab sib yus. Hnub nyob muab los ob caw nyaj los nyaj tsis pub peb yaum, nyaj thiab thiab peb tsis yaum. Hnub ko yog kuv txaa tuav me no kuv tas, kom yim yuav ces mas yuav ces cov txaa cov tuav. Kuv xiam nyob es xiam tu pub no xiam, kuv xiam tsis nyob xiam yuav mus no.